मैं जब आया था तो मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं कोई अनजान जगह पे आया हूँ, लेकिन दूसरी बार मैं यहाँ पर आया हूँ तो मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं एक परिवार का हिस्सा बनकर आपके बीच में उपस्थित हुआ हूँ। तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। मैंने चूंकि जब से आया हूँ, आपके ये कार्यक्रम किस प्रकार से करते हैं, यहाँ पे किस प्रकार की प्रदर्शनी वगैरह लगी हुई है, कल्चर क्या है, खान पान क्या है, इन चीज़ों को समझने का मुझे अवसर मिला है। मैं ज़्यादा कुछ बातें ना शेयर करते हुए आप सभी लोगों से अनुरोध कर रहा हूँ कि जिस प्रकार से मैं आपके कल्चर को यहाँ पे समझने आया हूँ, कृपया कर आप लोग भी मध्य प्रदेश में कभी भी आइए। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। पुनः कमेटी ने मुझे जो सम्मान और यहाँ पर बोलने का अवसर दिया है, इसलिए कमेटी का बहुत बहुत धन्यवाद। Hello, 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 hello. Chwngno khatangmani kok sai kalangkha chini Bikram Parte, Madhya Pradesh ni phaimani, chwng bai naithotok masa changkhe malainani hinwi. Phaidi chwng masamungni loge loge, traditional dance ni loge loge, chwng okra chakrani kokbo khananani nango. Chwng tabok nangmani kok khanalainai chini MP sir, bini chaithokmung bai, bini naikolmung bai, chwng tini chini Hokutwisa rwngnok thwngkhalago chini 20tomo state level Buisu ter khai mankha. Chwng tabok bini khuktwi kok khananai, ang haida khainai borom gwnang MP sir Machang Reboti Tripura no bini nangmani kok chini bwskango thaisa thainwi larinani bagwi. Khulumkha jotono. Taklai bai khe 20 bosor romwi chini Buisu Festival, Buisu Ter, Buisu Utsob. Oboni twi uccho adalot rogo report mari khainai state level rogo tamni karon. Recording off khaijaya na? Ei utsobo manjak khaijak. Tabuk borok moncho kwrwikha thangkha. Chini hasteni mukhyamantri bo phai thangjak. Phai thangkha chini kendro sarkarni chini bukung bararokni hamkraini montri ebong joloshokti montri Bisheshwar Tudu bo thamani ulo tabok chini monchogo chini somajni wngwi chini naran ebong Tripura Chubalai Buthuni agini sobhapoti jotono chwng sinio Birendra Tripura, Chubalai Buthuni chini sobhapoti, tabukni chini Sachindra Tripura, je jaga chwng utsob khai tongo, DC Rangkhal mohoday, chini Raima Valley ni ani takhuk MLA Dhananjay Tripura, ebong chini jottoni sinijak chini takhuk okra, agiyo montri, ani age MP, chini takhuk okra Jitendra Chaudhary, oro moncho achukjak chini MDC Ulta palta, ei, obor de, obor de. Hongso Kumar Tripura, chini swi kwrwng Sachlang Tripura no romwi achukjak nokrairok, ang khulumung rwgo ani bibhinno dophani hodani okrarok, bibhinno dophani jara achugwi tongnai, ani age oro jara kok sai thangkha jotono, ani yaksi bwkhak oro swijak tongo chini Ruaja, Pumang, aro bibhinno somajni okrarok jotono ang khulumung rwgo. Ebong ani bwskango chini Tripura rajyoni bibhinno sub division ni phaijak oro manjaknani bagwi, jara masanani bagwi phaikha, jara nainani bagwi. Tripura Chubalai Buthuni uddoge rajyo bhittik pura Tripura rajyoni ekta jaga Buisu Utsob chwng taklai bai khe 20 bar romwi khai tongo. Oboni age bo Tripura Chubalai Buthuni uddoge aro 19 bar wngkha, taklai bai 20 bar. Kintu borok buma itihas chwng chini somaj je dinni simi wngkha, o dinni simino chwng chini ei Buisu festival, Buisu Utsob no chwng khai phio. Para rogo chini Ruaja rok, Pumang rok, Dabing, Karbari, Chaudhary ebong chini Naran rok, Raj amolo raja rokni uddoge chwng Buisu Utsob khai. Joto mililai chwng ek ekta parago Buisu Utsob kailaio, kherebai masalaio ebong 3 din romwi chwng ei utsob no khaio. Hari Buisu, Buisu ebong Atadar ba Bisi Katal jeta hino chwng. 3 din romwi cholio. Chwng jodi naikhe hinkhe chini okra rokno chwng Hari Buisu, Buisuma ebong Atadar o je 3 dino bibhinno samung homungni bisingtwi chwng somajo onek kisu chwng khaio. Okra rokno yathi sugui khulumo, khola phalo, mal mata jeta himani chini posu pakhi, o dino kam khaiya, musuk alchuaiya, tok rokno agar rwlaio, musuk rokno mala kanrogo, ebong okra chakrano bibhinno bhabe sonman rwgwi chwng ashirbad lanani chesta khaio. Othoba panchon songjago, awan songjago, chwng baya, bondhu, buma, bwsa, okra chakra mililaiwi chwng chamung numungni bisingtwi 3 din romwi chwng Buisu Utsob khaio. Chini para rogo wngo obo siri sitini simi. Kintu tabukni jugo bwchagwi, tabukni adunik jug bai chwng milaiwi Tripura somajni bo je kichu riti niti, somaj sanskriti tongo, niyom kanun tongo, somajo mili mane phaijakmani obo hai onek gam niyom niti tongo, obono chwng onno somajno bo phunukna nangnai. Ei chinta dhara khai Chubalai Buthu aste aste 20 bosor romwi tabuk ei je Buisu festival o chwng khai tongo. Chini dabi tongmani Buisu festival no sorkari bhabe swikriti rwgwi sorkar chuti ghosona rwthung. Ang jokhon Chubalai Buthu samung tango, o somoyo Jiten da montri, erpore bo MP wngjak, bini age aro chini somajni onekei jara tabuk chwng bai kwrwi, chini Samacharan Tripura wngthok, Jadu Mohan Tripura wngthok, bo hoito chwng bai kwrwi, kintu tini je Buisu Utsob ei jaga sokpaimani pesone chini jotoni bongnibo obodan tongo. Jotoni obodanni bagwino tini ei jaga phai sokphaio. Chini dabi ta tongmani, tini bo chini naran jotoni sakango chini mukhyamantri ni dabi narwkha. Chini customary law tongo. Ruaja barai khe ong, pumang barai khe cha nirbachono, naran barai khe ongkha. Chwng sudu tabukni jara chini boyos kom, 20 bosor, 25 bosor, 30 bosor ba 40 bosor boyos je borokni agini riti niti samaj sanskriti bai chwng kwchal wngwi thangkha, chwng siliya. Phole chwng thik khaikha je sorkarni oro dabi larwkmani age chwng obono age khai phunukna nangnai. Oboni bagwi chwng 2-3 bosor age chwng Gonda twisago, chwng chini Birendra Tripura chini agami, thanai kacham chini Chubalai Buthuni sabhapatino, jehetu ektu porasona bo khaijak, wanjwi bai sikam bai kok salainani moto bini joggota tongo. Somajno koyek bosor romwi bo netritto rwkha, somaj tini chwng thumkha. Joto thumjagwi chwng bono nirbachon khaikha ebong chwng o dino ghosona rwkha. Raj amolo ek ekta rajnoitik adorsho twi choli laio. Ang BJP ni kok samano, Jiten da tini CPIM ni kok samano, aro kaisa chini bo Mothani kok samano, aro kaisa Congress ni kok sanai. Taile chwng jokhon chini jar jar rajnoitik ni kok sanai, chwng alada wngnai. Taile ei somajno jotono twi cholainani bagwi emon ekta dorkar, emon ekta pod, somaj ba songstha dorkar, jara chwngno sothik lama phunuknai. Oboni bagwi chwng naran ma chongkha, pumang ma chongkha, ruaja tabuk, prottek parago jate ruaja wngnani twi, prottek moyalo chini jate pumang wngnani twi, jate chini somajno chwng gam khai choli rwmani twi. Sikha dorkar, sanskriti no aro develop khainani dorkar, agini itihas no mathangwi tonani dorkar, chini somajni chwrairokno arobo chini somajni bagwi kam khai rwnani dorkar. Oro tini chini Madhya Pradesh ni, Rajasthan ni chini je takhukrok chwngno je upohar rwphaikha, oro chini jara takhuk bukhuk tini oro Dumasara tongwi, hoitoba nogo achukgwi, oro BJP ni MP phaio, BJP ni MDC phaio, CPM ni Jiten Chaudhary phaio, ba obongni netarok phaio, bongni kok chwng khnaya hinwi achugwi tongkha. Oro chini bo loss tongo, chini bo khoti tongo. Bo borok ta koksa, boroni borok barai khe ta koksa chwng khanani dorkar, khanamani pore nijoswo bichar buddhi onusare chwng obono grohon khainani bo dorkar, othoba nangya hinkhe obono sinani bo dorkar. Chwng jodi gam jodi suta khananani dojjo kwrwi hinkhe chwng swrwng manglak jibono. Swrwngnani onnotomo jodi kuno upadan ba kuno ekta poddoti hinkhe obo Bangla bai hino bhalo sruta wngnani nango. Ang jodi khnaya hinkhe swrwngnani oddek swrwngnai chwng, rwngnai. Ang tama saka Reboti Tripura, thik ase, bini nobo khnaliya. Jiten Chaudhary ta saka khnaliya, Birendra Tripura ta saka khnaliya. Chini oro Diba Chandra Rangkhol babu tongo, ta saka obo khnaliya. Oro chini okrarok kok kaham kaham sai thangkha. Nesha khainani jebhabe jubokrok somaj sanskriti no jebhabe chwng wansukliya, chwng jebhabe rajniti, rajniti, rajniti wngkha, khoti soboni chini no khoti. Aboni bagwi ang khusi, ang bo tini anondo mankha je haste sarkar, Tripura rajyo sarkar chini somaj, ei somajni bagwi samung tangwi tongo tabukbo. Oi je aro 15 bosor, 20 bosor.